Kena keskpäeva, head kuulajad ja ka vaatajad. Mul on hea meel teid tervitada jälle siit otsestuudiost. Meil on täna stuudios erakonna esimees Mihhail Kõlvart, Riigikogu fraktsiooni juht Lauri Laats ja mina saatejuhina Anneli Ott. Loomulikult poliitiline elu keeb väga tõsiselt ja me alustamegi kõige, ma arvan, aktuaalsemast teemast, mida kõik vaatajad, kuulajad tahavad teada, on see, et mis siis ikkagi selle Tallinna koalitsiooniga toimub, kuidas me oleme jõudnud täna täpselt sellesse punkti, kus me oleme, et 56,4% valijaid on toetanud Keskerakonna ja Isamaa koalitsiooni ja täna läbirääkimised on alanud ja ole hea, et räägigi, et mis etapis me oleme ja kuidas edasi. No, ma arvan, et see ongi võib-olla kõige olulisem, et valija, tallinlased, Eesti inimesed said seda, mida nad soovisid. Mitte iga kord see niimoodi juhtub, aga praegu ma arvan, et me saame julgelt öelda, et kaks kõige populaarsemat erakonda nii Tallinnas kui ka Eestis on otsustanud, et nad alustavad koalitsiooni läbirääkimised. Jah, loomulikult see ei sobi meie konkurentidele ja siin viimase ööpäeva jooksul on tulnud väga palju teravaid kommentaare. Mõned nendest minu arvates ei ole eriti korrektsed, aga see käib asja juurde. Nüüd, mis hakkab nüüd toimuma, koalitsiooni läbirääkimised juba homme on esimene päev. Ma arvan, et oli väga positiivne ja tegelikult ka õige, et me juba eelmisel nädalal vahetasime omavahel kirju, kus olid juba välja toodud olulisemad seisukohad ja positsioonid suuremate teemade puhul. Ehk siis eeltöö on tehtud ja see eeltöö oli ka avalik, ehk siis mitte ainult erakonnad, vaid ka valijad teavad, mis on meie arvamused ja need suunad, mida me hakkame koalitsiooni läbirääkimiste käigus arutama. Jah, täna me veel ei saa öelda, millega läbirääkimised lõpevad, aga ma arvan, et mõlemal erakonnal on alust arvata, et me suudame koalitsioonilepingu sõlmida ja tegelikult Tallinn vajab operatiivset juhtimist ja 1,5 aastat korralagedust tuleb lõpetada. Ja mida varem meie kompetentsed ja kogenud inimesed saavad alustada tööd, seda parem on tegelikult nii linnale kui ka linnlastele. Lauri, kuidas sulle tundub, et kui tähtis siis on kõigepealt positsioonid paika panna, et kui me praegu vaatame meediapilti, siis rohkem selle sisu kallal või nii palju sisu kallal ei tahetagi arutada, kui mitme kivi alt on ikka neid arvajaid välja ilmunud, kes siis teavad täpselt, et kes millise positsiooni peaks saama. Tead, eks ma arvan, et kõige rohkem ikkagi need positsioonid huvitavad poliitikuid. Aga praegu on tulnud välja, et kuna ei ole käidud välja ka linnapea kandidaadi nime, et siis kõik järsku on hakanud ka kogu meedia töötama selle kallal ja otsima seda superstaari, et kes siis saab selleks linnapeaks. Ja ma arvan, et iseenesest on väga õige, kui pannakse paika algus ideoloogia, vaataks üle programmilised vaated, vaadatakse üle, kas on võimalik nagu nii-öelda mõlemad programmid nagu kokku panna või mis sellest on võimalik kokku panna ja selleks ongi nagu läbirääkimised. Ja traditsiooniks on ikkagi saanud, et kõik need lõppfaasis vaataks üle kõik ka positsioonid. Et Tallinna puhul on see siis nii abilinnapead, linnapea kui ka linnaosa vanemad. Tõsi ta on, et mõnes mõttes me loome pretsedendi, aga ma arvan, see on ka hea, et praegu algetapis, kui hakkasid siis koalitsiooni läbirääkimised, ei osale potentsiaalne linnapea. Ja see on midagi uut Eesti siis poliitmaastikul. Aga kui me vaatame seda mustrit, mis on siis toimunud
peale valimist sellel aastal, siis me näeme, et väga paljudes kohalikes omavalitsustes, näiteks võtame Pärnu, püütakse luua selline laia pinne siis koalitsioon, kus on hästi palju osapooli ja sinna juurde on pandud veel üks nii-öelda tingimus, et see ka linnapea roteerub. Ja täpselt samamoodi on ju tegelikult ka Tallinna puhul on juba sisse kirjutatud eelkokkuleppena, et see linnapea positsioon roteerub ja alguses ta on siis ühe partneri käes, siis teise poole peal on teise partneri käes ja minu arust see oleks ka nagu nii-öelda hea praktika juurutamine ka edaspidi. Et me teame väga hästi, et meil on siin ka praeguse nii-öelda peale valimisi kohalike omavalitsusi, näiteks nagu Tartu, kus esimesena asjana, esimesel päeval pandi kohe paika, et kes siis on linnapea ja kellele see kuulub ja siis hakati ehitama kõike üle, panema paika siis dialoogiat, mis siis linnaelanikud sellest kõik saavad ja nii edasi. Ma arvan, et see ei ole nagu kõige parem näide, aga nii ka on võimalik teha koalitsiooni ja see on mõnes mõttes olnud ka tihtipeale tavapraktika. Aga ma arvan, et mis on kõige olulisem kogu nende läbirääkimiste juures on see, et mis siis selle kohaliku omavalitsuse elanik nagu sellest saab. Mis kasu sellest koalitsioonist tuleb, kas sellest areneb näiteks meie puhul Tallinn ja mis siis tegelikult Tallinna linna elanikud saavad. Ja need on need väga olulised küsimused, millele tuleb kindlasti vastata ja koostada selline tugev koalitsioonileping, mis lähtub eelkõige loomulikult kohalikest elanike huvides ja siis tulevad need teised vahendid, et kuidas seda siis nii-öelda teostada, kuidas rakendada ja mis meeskonnaga. No ma arvan ka, et tegelikult väga oluline kuulajatele ka, et kindlasti väga oluline on ikkagi selle põneva, ütleks ka isegi natukene PR-triki taga, et kes linnapeaks saab näha ikkagi seda, mille üle nagu arutatakse ja mida siis Tallinna inimene võidab sellest koalitsioonist, aga need näited üle Eesti, et sa tõid välja Pärnu ja Tartu, et tõesti, et kui koalitsioonipartnerid omavahel lepivad kokku, siis see on nagu aktsepteeritav, aga nüüd on ka uus trend, et näiteks Tartu puhul hakati juba rääkima seda, et mis Tallinnas hakkab juhtuma, eks ju, ja et kas Tallinna haigla tuleb või kas Tallinna haigla peaks tulema. Et kõiki praktikaid võib-olla nagu üle ikkagi võtma ei peaks, et Mihhail, et kuidas sina nagu näed, et kas Tallinn tegeleb ainult Tallinna linnaga või me vaatame kaugemale ka? Või hakkame võitlema Tartu haigla vastu? Ma arvan, et siin meil on tegelikult päris sarnane arusaam Tartu kolleegidega, et tõepoolest Tallinna haigla Tartusse ei peaks tulema. Aga kui rääkida nagu laiemalt, siis Tallinnal on suurem vastutus ja suurem mõju. Pealinn, kõige suurem omavalitsus, kolmandik Eesti elanikkonnast ja me saame aru, et see, kuidas Tallinn otsustab edasi minna, mõjutab ka teisi omavalitsusi. Samas me peame tunnistama, et kahjuks selliseid võimalusi nagu Tallinnal teistel omavalitsustel ei ole. Sest suurem osa omavalitsustest parimal juhul saab hakkama nende kohustustega, mis on määratud seadusandluse ja valitsuse poolt. Ehk siis vaba ressurssi maht on olematu ja see omakorda tähendab, et ei ole ka midagi otsustada. Kui sul ei ole ressurssi, mille üle otsustada, siis sul ei ole ka vabadust midagi otsustada. Tallinnas see ressurss alati oli ja vähemalt Keskerakonna ajal, sest meie finantspoliitika alati oli väga stabiilne. Nüüd enne seda, kui me hakkame midagi lubama ja arutama, eelkõige me peame aru saama, et mis seisus on Tallinna finantsid. Et kuna me teame, et pooleteise aasta jooksul on kasvanud laenukoormus ja linna kulud, siis see omakorda tähendab, et sellist finantsstabiilsus, nagu oli meie ajal, enam ei ole. Ja see muidugi vähendab neid võimalusi
midagi uut teha, kuid sul selleks elementaarset ressurssi ei ole. Ehk siis see, mis meid ootab, on üks asi taastamine ja parandamine, aga eelkõige me peame tegelema finantsstabiilsuse taastamisega selleks, et meil oleks ressurss ka suurimaid projekte ellu viia. Me teame, et Tallinn tõmbab inimesi. Ja me kindlasti ei saa pikemas perspektiivis lubada sellist olukorda, et Tallinn ongi terve Eesti. Aga see on juba teine teema, see on regionaalpoliitika ja selle eest vastutab eelkõige riik. Ja siin me peame tunnistama, et tegelikult meil kunagi ei olnud sisulist regionaalpoliitikat. Ja isegi reformid, mida viidi ellu nagu omavalitsuste arvu vähendamine, oli ju puhtmehaaniline. Seal ei olnud sisu. Ja tuleviku perspektiivis, kui me soovime, et elu Eesti omavalitsustes säiliks, ma ei räägi isegi sellest, et areneks, vaid säiliks, selleks peab olema ümber korraldatud regionaalpoliitika, isegi mitte ümber korraldatud, vaid loodud. Et see tähendab mitte ainult sihitud investeeringuid ja toetusi, vaid ka maksupoliitikat, kus peaksid olema välja töötatud regionaalsoodustused. Siin peab olema pikaajaline hariduspoliitika, mis oleks suunatud just regioonidesse, et see on väga suur süsteem, mida on vaja läbi mõelda ja ellu viia. No mul oligi tegelikult natuke tagamõttega see küsimus ja sa väga hästi tegelikult sellest said aru, et ma rääkisingi rohkem võib-olla laiapõhjalisest poliitikast, mitte ainult Tallinna linnast ja tegelikult täna on ju 2 erakonda. On Keskerakond, on Isamaa, kelle reiting on kasvavas trendis, keda inimesed toetavad. Ja mina vaatan küll seda praegu niimoodi, et kui Tallinna linnas saadakse see koostöö kokkulepe tehtud, siis tegelikult see vastutuse kandmine ka riigi tasandil, et me näeme, et kuidas pealinn areneb, millised on need strateegilised investeeringud riigi tasandil, millised jäävad pealinna, millised viiakse pealinnast välja, et seda saab ikkagi teha siis, kui on inimeste usaldus. Ja need sõnumid on selged, et millises suunas siis kogu riik peaks nagu liikuma. Et täna me näeme, et nüüd valitsuse toetus, 2 erakonna toetus on juba alla 13%, et Lauri, sina Riigikogus näed ka seda igapäevaselt, et tulevad ministrid, kes panevad lauda või räägivad puldist väga nagu olulistel teemadel, mis Eesti inimeste elu mõjutavad aastaid ja aastaid, igapäevaselt loomulikult. Ja nende toetus on nagu nii väike, et kuhu veel, et kus see piir on, kus tegelikult võib-olla ei peaks enam olema eetiline sinna pulti tulla ja neid eelnõusid nagu tutvustada? Ei, piir on juba ammu käes. Et selles mõttes, kas neid segab, et neil ei ole rahva toetust praegusele koalitsioonile tööle, ei sega. See on selgelt väljendub igapäevaselt nende suhtumises ka Riigikogus. Me teame ja näeme väga selgelt, kuidas kõiki neid eelnõus ju tegelikult tutvustatakse. Tihtipeale väga üleolevalt, kui me toome ka seda Jürgen Ligi näitena või siis ka infotunnid, kus osaleb peaminister. Seal on see, et mina ja maailm on suhtumine. Et vaatamalt sellele, et neil ei ole mitte mingisugust toetust. Ja nüüd kujutame sellist pilti ette, et kui tulebki selline olukord, kus on vaja võtta väga olulisi otsuseid vastu, ma ei ütle, et kõik, mida me praegu arutame, ei ole olulised, aga me räägime nii-öelda ikkagi kriisisituatsioonist. Ja siis tuleb selles kriisisituatsioonis valitsuse liige, peaminister ja ütleb, et see tehakse pöördumine Eesti rahva poole. Ja minu seda momenti praegune valitsus ei hooma, ei saa aru, et see sõnum, mis sel hetkel sealt tuleb välja, ka sellest see rahvas ei hakka uskuma. Ja see on nagu väga suur probleem. See on tõsine probleem, et millisel viisil siis rahvas ennast mobiliseerib, kui ei ole mitte mingisugust usku sellesse, mis sealt
televiisori või see raadiohääle nagu tuleb? No septembris oli meil rahvas teatavasti väga palju kaasa rääkida ei saa valimiste vahelisel ajal, et ta saab küll oma meelsust näidata, nagu praegu me nägime läbi kohalike omavalitsuste, aga otseselt siis sekkuda nii-öelda riigi poliitika kujundamisse on päris keeruline. Kuigi septembris esitati ikkagi 100 000 inimese allkirjaga petitsioon Riigikogule, kus nõuti siis toiduainete käibemaksu alandamist, et see on ikka väga-väga tõsine sõnum riigivalitsejatele, et kuidas sellega nüüd edasi on mindud ja kas arutelud Riigikogus juba käivad, et mismoodi siis rahva häält kuulda? Jaa, selles mõttes, et loomulikult, et kui sa oled ka suhtlenud ja ma arvan, ma tean, et sa oled suhtlenud väga paljude inimestega üle Eesti, siis peamine küsimus ongi see toimetuleku küsimus, peamine küsimus, et millal toiduhinnad langevad ja üks meede, kuidas toiduhinnad võiksid langeda, ongi siis toiduainete käibemaksu langetamine, mille eest Keskerakond on seisnud kõik need aastad, millal me oleme praegu Riigikogus olnud ja me oleme esitanud ohtrasti ka eelnõusi ja mis on järjepidevalt praeguse koalitsiooni ja ka endise koalitsiooni, kus olid sotsiaaldemokraadid, maha hääletatud. Nüüd siis tõesti enne valimisi septembrikuus inimesed hakkasid allkirju juba koguma, peaaegu 100 000 allkirja. Ma tean, et kui oleks ka nii-öelda rohkem seda reklaamitud, siis oleks see petitsioon kogunud rohkem kui 100 000 häält ka. Et me oleme ka seda kuulnud ja teame, et see nagu nii-öelda ühiskonna ootus ja lootus on hästi suur. Nüüd, minu jaoks oli hästi huvitav, et seda ei võetud arvesse ka riigieelarve kujundamisel, mida me praegu menetleme järgmise aasta riigieelarve kujundamisel. Ehk siis tegelikult see juba näitas nagu suhtumist, et oli selgelt tegelikult ju ühiskonna ootus valitsusele, et langetage palun toiduainete käibemaksu. Seda ei tehtud. Oli selge ootus ja lootus, et oleks automaks ära tühistatud. Need on otseselt need maksud, mis igapäevaselt väga suuresti mõjutavad inimeste toimetulekut. Ka selles osas mitte mingisugust suuremat liigutusi ei ole tehtud. Ja siis tuleb meil peaminister ütleb, et see on nagu nii-öelda jõukuse ja siis julgeolekust lähtuvalt eelarve, mida me teile esitame. No mis ei vasta ju tõele. Ja nüüd siis, mis puudutab seda petitsiooni, siis kui see tuli meil Riigikokku sisse, siis ma mäletan väga hästi, kuidas ma seda kommenteerisin. No esiteks ma ütlesin, et seda petitsiooni kindlasti hakata menetlema enne kohalike omavalitsusi. Nii see juhtuski. Teine sõnum oli, et minu poolt, mis sai antud, et vaatame, kas peale valimisi nad üldse julgevad sellega tulla saali. Teatavasti, kuidas petitsiooni menetlus käib. Komisjon arutab läbi, vaatab üle ja kui komisjon otsustab, et selle osas on positiivne nii-öelda tuli, roheline tuli, saadetakse see saali ja siis saal otsustab, mis ta selle petitsiooniga teeb. Siis minu sisetunne ütleb ja vaadates kogu seda praegust valitsuse käitumise mustert ja koalitsiooni käitumise mustert, et see petitsioon isegi ei tule sealt komisjonist välja, mis tähendab seda, et 100 000 inimest, kes on andnud oma hääled sellele petitsioonile, juba selles esimeses etapis, selles samas komisjonis, mis hakkab seda menetlema, visatakse prügikasti. Ja see on konkreetselt näkku sülitamine. Seda ei saa nagu inimestele näkku sülitamine ja seda ei saa teistmoodi nimetada, kui selline nii-öelda koalitsiooni poolt siis otsus tuleb ja mul on sisetunne, et see tuleb. No kui ma vaatan kahetsusega muidugi seda, mida meie lugupeetud peaminister oma sotsiaalmeedias postitab, siis mulle tundub, et tegelikult Riigikogu valimised on käima lükatud, et kui ühel postituses on kätlemine peaministri või selle presidendiga ja siis juba edasi tulevad väga emotsionaalsed fotod kuskilt ajakirjandusest, siis see näitab, et miski on nagu väga nagu nihkes, et ma küsingi, et Mihhail, et kas Riigikogu valimised on alanud ja kuidas Keskerakond praegust tendentsi nagu hindab, et kui me rääkisime sellest toimetulekust, et mis saab olema peamine teema nüüd aasta jooksul, enne kui
plakatid tänavatele ilmuvad ja nimekirjad avalikuks saavad, et diskussioon ju juba käib. No üks asi on sisulised teemad, mida poliitikud peavadki pakkuma inimestele enne valimisi ja teine asi on poliittehnoloogia. Ja ma arvan, et Reformierakond ei suutnud midagi uut välja mõelda. On juba praegu näha, sealhulgas ka peaministri postitused seda näitavad, et tuleb jälle selline klassikaline vastandumine. Ja ma väga loodan, et seekord inimesed saavad aru, et vastandumine on see, mida tavaliselt pakuvad läbikukkunud poliitikud. Kui erakond on võimul, kui erakonna käes on peaministri portfell, siis see erakond peaks näitama saavutusi, teostatud projekte, arenguid ja seda ei ole. Meie majandus on lammutatud, riigi juhtimise süsteem on lammutatud ja selle taustal nüüd peaminister jälle püüab näidata, kus on vaenlased ja kes on süüdi. Võim peab vastutama tegudega. Et see on minu arvates kuldne reegel. Ja kui ei ole midagi näidata, no siis jah, jälle see sama retoorika. Mis mind paneb muretsema, et kui inimene saab väga selge signaali, et sõltumata tema soovist, sõltumata tema aktiivsusest, niikuinii midagi ei muutu, siis mingi hetk inimene võib otsustada, aga tal ei olegi vaja osaleda selles protsessis. Pole mõtet käia valimistel, pole mõtet näidata aktiivsust, pole mõtet panustada ja järgmine samm ongi, aga milleks riiki üldse vaja on. Ja kui 100 000 inimest koguvad allkirju selle mõttega, et nende hääl loeb ja midagi peab riigis muutuma ja vastuseks on ignoreerimine, mitte üks asi, kui Riigikogu menetleks, hääletaks vastu, see muidugi ei ole meeldiv arusaam, et asi ei läinud läbi, aga samas sa näed, et vähemalt riik reageerib. Aga nüüd, kui ka seda ei tule, siis inimestel võib tekkida küsimus, et aga miks ma pean nendes protsessides osalema, miks ma peaksin panustama ja veel üks, milleks sellest riiki on vaja. Ehk siis need mõjud on palju suuremad kui tavaline poliittehnoloogia. See on üldse Eesti demokraatia tuleviku küsimus. Ja see on väga oluline ja eksistentsiaalne. Nüüd ma arvan, et ideaalis järgmistel Riigikogu valimistel erakonnad peaksid tulema kontseptuaalsete lahendustega, et ehk siis näidata meie riigi perspektiivi järgmisteks 20-30 aastaks. Et ilma selleta meil ei tule arengut. Et ma arvan, et täna muu hulgas meil on väga sügav süsteemne kriis. Et tegelikult riik, ühiskond, poliitiline võim ei tea, kuhu me liigume, mis suunas toimub riigi areng ja kas toimub üldse. See on probleem. Ja erakonnad peaksid leidma nii palju kompetentsust ja nii palju vastutust, et näidata inimestele, kas nendel on see kontseptuaalne arusaam, kas nad suudavad pakkuda süsteemseid lahendusi või meid ootab jälle mäng ja poliittehnoloogiate võitlus. No erakondade kuulamisvõime on muidugi erinev, et see petitsioon, millest me praegu siin rääkisime, on ilmselge inimeste appikarje, et
toime tulla on keeruline ja palun tehke midagigi. Et noh, siin ma pean küll ütlema, et Keskerakond on ikkagi läbi aegade alati inimesi kuulanud ja ka märganud, et kus on need kõige keerulisemad kohad, et minu teada Lauri, meie nüüd ka ju esitasime eelnõu, et eakaid toetada, et pensionitele lisa maksta, noh natukenegi, muidugi need ei ole mingid tohutud summad, aga täna on juba iga summa oluline, et kuidas selle teie eelnõuga läks ja millist tagasisidet Riigikogu saalist saite? Jaa, no tõesti, et selles mõttes olukord on keeruline, eks me nagu ka püüame leida võimalusi, vahendeid ja pakkuda välja, et võimalikud lahendus kas või siis ajutise abimeetmena. Ja üks lahendus oli meie poolt, mis sai ka välja pakutud ja seaduseelnõuga esitatud, et korra aastas kõikidele meie eakatele inimestele, kes on pensionieas, siis välja maksta ühekordse toetuse 100 eurot aastas, mis oleks läinud meie riigieelarvele maksma kuskil 33 miljonit, mis iseenesest ei ole ju suur summa, arvestades kogu riigi eelarve mahtu. Ja loomulikult see mingil viisil ta oleks pakkunud ju leevendust, on ju, et kui me räägime siin, et kas meil on praegu võimalus erakorraliselt tõsta pensioni baasosa ja kõik nii edasi, et aus vastuses praegu sellise majandusolukorra juures, kus majandust ei ole arendatud Reformierakonna poolt ja seda raha on kogu aeg vähemaks jäänud, aparaati kogu aeg puhutakse üles, vaatamata sellele, et kogu aeg räägitakse, et tehakse mingisuguseid kärpeid ja efektiivistatakse kogu seda administratsiooni, adminressurssi, siis tegelikult me näeme seda, et need ametnikke tuleb kogu aeg juurde. Ja selles valguses on, ma arvan, meil moraalne kohustus poliitikutel kas või natukenegi anda tagasi ja ma arvan, et see oleks kindlasti väike leevendus meie eakatele inimestele. Kui me seda saalis arutasime, siis ma ütlen, et kõik, kes olid opositsioonis, erakonnad oli valdavad kohal, kõik, kes koalitsioonis, neid lihtsalt saalis ei olnud. Ja minu arust see näitabki kogu suhtumist praegu koalitsiooni suhtumist. Ja kui ma tõin ka erinevad aspektid välja, miks me seda peaksime kõik tegema, oleme ausad, et meie eakad inimesed on ju selle riigi üles ehitanud, nad on seda hoidnud, nad on meid üles kasvatanud ja siis meie siis ütleme, et kuna me ei ole suutnud riiki korralikult juhtida, me ei ole suutnud majandusega tegeleda, siis me ei saa ka teile midagi pakkuda. Ja on olemas ka täiesti poliitilised jõud, kes ütlevad, et polegi vaja maksta või siis lõpetame selle indekseerimised ära ja kõik nii edasi. Minu arust see on täiesti vastutustundetu selline lähenemine ja sellisel viisil nagu hinnata meie eakad inimesi, kes on tegelikult endast kõik ära andnud. See ju, me saame aru, et see ei ole ei kõlba kuskile. Ehk siis loomulikult, et nii nagu ka alati, kui Keskerakonna on olnud valitsus, me oleme hästi palju pannud rõhku just nimelt inimestele, kes on vähem kindlustatud. Me oleme ka omalt poolt, meil on ainuke erakond, kes on tõstnud erakorraliselt pensione. Jah, me oleme selle eest kriitikat saanud, aga teine pool on see, et aga ma arvan, läbi selle meie eakad on saanud ka nii-öelda abi. Praeguse hetkel, kui me tol ajal ei oleks tõstnud erakorraliselt pensione, siis pension ei oleks ka sellises nii-öelda suurus, nagu ta praegu on, mida loomulikult ka ei jätku. No ma arvan, et järgmiste Riigikogu valimiste või juba peatselt tulevate valimiste põhiteema ongi see, et ikkagi poliitikud peavad kõigepealt kuulama oma inimesi. Aga meil on tore uudis teile, et meie tahame täna tänada oma kuulajaid, sest nüüd see saade, mis me tegime, oli juba 100. saade ja meil ei oleks seda mitte kellegile teha, kui ei oleks teid, head kuulajad ja vaatajad. Meil on suurt hea meel, et te olete olnud meiega kõik need 100 saadet, ma loodan, et ka edasi. Ja üks hea asi, mis selle saate juures on see, et siin keegi lihtsalt ei arva, vaid siin on poliitikud, kes igapäevaselt on selle asja sees ja tegelikult teavad, mis nad räägivad. Et ma annan nüüd kiiresti sõna ka erakonna esimehele, aseesimehele, et tervitage meie kuulajaid ja loodan, et me järgmise 100 saate puhul saame seda uuesti teha. Nojah, ma saan aru, et meil on selline ikkagi optimistlik plaan. 100 on tehtud, 100 veel tuleb ja veel üks kord 100. Ja ma loodan, et see meie jutt mõnikord pakub ka mõtlemisainet, et kuidas siis edasi meie riik areneb, meie ühiskond, aga ka Tallinna linn.
ja ma arvan, et see, et Tallinn alati oli inimestele abiks ja toeks, peaks olema see poliitika, mida me saame ellu viia ka valitsuses. Aga kas meil tekib see võimalus, seda me saame teada 1,5 aasta pärast, kui toimuvad Riigikogu valimised. Ja ma enda poolt lisan, et ma olen ka hästi palju saanud tagasisidet teie poolt just, et kui me oleme kohtunud just meie vaatajatega tänaval ja mõni on isegi meili kirjutanud tagasisidega. Võib-olla kutsukski üles, et kirjutage meile, et kirjutage raadiosse, esitage oma küsimused, võib-olla on sellised teemad, mida me ei ole veel käsitlenud, mis pakuvad teile huvi. Ja me kindlasti võtame nad ette ja räägime ka nendest, nii et suured tänud, et olete meiega olnud. Ja selline oligi meie 100. saade. Suur tänu teile ja kohtume juba järgmisel kolmapäeval keskhommikul.